Lamka Talk, The Tangau Show entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a Tangau Show tungtawn in a houlimna nei thei dingin i om nawn a, i thupi dingin a damtheihna toh kisai chih ahi. Hiai i show ahihleh Frank Lun Architecture in a sponsor ahi a, amah tungtawn in a building bawl nuam, banah design bawlsak nuamte dingin a, amah kha chik lai peuh a naih theih gige ding ahi a, hiai a nuai ah a contact number, huai ah na contact theih ding ahi, inn hoihtak na neih nop leh. Tuni'n a, den a i gen taksa mah bangin a damtheihna toh kisai houlim nuam i hi a, huai dingin a, i gam sung, i khopi sunga doctor siam penpen te tunga hi lai mi nih i telkhia a, amaute ahihleh hiai ka kiangah a tu a, ahihna uh saulou chiat a hong kigen ding ua, a masa in a ken a min uh ka hon gen ding. Hiai lama tu pen ahihleh Doctor Narcis ahi a, hiai lama Doctor Cisco ahi. Tuna a chiang zaw sem in a amau hong kigen le uh i chi ahi. Ken kon pan masa. Kei Doctor Cisco maw. Ka hi a Wuhan. Tulai a, huai a kha doctor zou ka hi a. Kon pai hiak kha nihna kha hiai Covid kipan ahi a maw. Huaiziakin Lamka kon pai man hampha ka kisa, hampha sawnsawn ka kisakna hileh ken huai a, a gam omdan zil ka theih ziakin kha hiai a, ei gam maw, ei gam omdan ka theih toh kha hichia Covid vai bang a leh huaite kikep dan huchia leh hiaite a, huaite kikep dan a kikep theilou di hichin kikem leng maw. Hampha tuai. Chih kha. Wuhan a doctor zou khat kinei ahi a, tuna banah maw hi tu pa. Host in gen ta bang kei hi Doctor Narcis ka hi a, doctor ka zil patna MBBS i chia in a theih maw. Huai kha a bul patna hi a, tua pen hi, huai a, Philadelphia ka va zil a maw. Philadelphia ka zil a, huai hun a hi, seismograph toh kisai kha. Ka va zou a, damtheihna hi seismograph chih bang kha. Huchiin huai in zou khia in kong pai khia suk a, huchia lampi kal a hong pai lai in, huai a, Netherlands kho kiang a maw, khopi mahmah khat om. Geneva, huai mun a leh hi ka hon zil suk nawn a, huai kha PG hon hih suk kei ve. Oh no! Huchiin hong pai suk in India hong tung maw. India kha 2018 in kong lut a. Huai kong lut kum mai in India hi specialist theih teng. From tip to toe. Tip to toe specialist chih kha hon pia ua. Huai kha hon zou siang kiukiu hong pai kei. Tina tip to toe specialist chih ka gen gen a. Huai kal a ka gen kha lou khat om a kha. Specialist na gen lat teitei ka ut khat om a. Tua hileh hiai, ei pau in gen leng hakal toh kisai specialist maw. Hakal siangthouna toh kisai specialist sap a kha between teeth a chi mai ua maw. Between teeth toh kisai bang leh specialist na ei ve. Huai tan banah, tua, ei Lamka mi i chi diam a, Lamka khosung a ei singtang mite lak a sem thei ding, theihna bangbang hi, theihna bangbang hi pe khe thei ding a om hi hampha tuai ka sa. Banah Lamka Talk in tuni a hichibang a, bang a hun manpha hon piak ua, tuate a mipite lak a experience om bangbang share thei ding a hun lemtang non bawlsak ziakin hi Lamka Talk tung a leng kipahthu kon gen ahi. Kipahhuai, ahihna uh chiantak i thei ta, a muanhuai mahmah ua, hihna hoih taktak nei leh, Wuhan a, ahihkeileh Philadelphia zoute kha, tuna houlimpih ding i hi. Ahihleh doctor te'n a, na ut zawkzawk in a, na hon dong di ua. Na muhdan un Lamka mipite kha dam thei hi na thei thou hia? Kon dong dia. Dam thei la tel hi mai. Kidam thei lua maw. Kidam thei lua in, i dam theih luat ziak a hihlouh di teng khong tep leh muam khong va hih hih khai diam chih bang maw ngaihtuahna om in. Tua ui a, kei a Wuhan a ka pai ma, chia admission zong a, hiai US khong leh va tuan kha sam kei chu. US khong a te dam thei lou lou maw, neu kha khai ni muam khat a muam leh si chet chet uh ei chu. Huai ziak a kha kidam thei lua hi, chih kha hi pen mai. Khaini muam khat a muam leh si chih ziak a ei lamte'n a khaini tampipi muam di chihna hi tuan lou. Hi tuan lou, hi tuan lou. Huai chu i dam theih dan uh kon a gen nopna hi, i na theisiam di, heutupa'n kum na pan ei hia. Lamka committee maw. Ei lamte kidam thei mahmah ahi ngut ding a, a muat teng. i koih muat teng bang leh ni a, i tan dam i chia maw. Huai hon gen chiang kha athu, ka gen nop nai hi. I ngari, chi bang, ngathu, sathu, bawngthu, vokthu, bekanthu, a thu lou teng de thu. Ankam thu. Ankam thu, gotuai thu, maw. Chia thil koih muat suk hang a, huai kha a nam siat zoh khop leh limsa in ne suk in hi leh dam a dam thei lai. Damlouhna nei tuan lou. Chi dan di tu lou hi. Hi lou hi dam thei mahmah hi. Dam thei. Huai toh kisai hi dam thei lua hi. Chi dan tan kidong phot ni. Doctor siam taktak te a kipat in a Lamka mipite, Lamka context a et in a dam thei mahmah hi chi i thei ahi. Ahihleh den in a heutupa'n a, COVID-19 toh kisai non dong dia chia, non dong kha dia chia, doctor ahihna zar a hi ka lungsim di thei mahmah ahi a. I dong pah dia, i lut pah dia maw. Saikot bang leh zil hi maithei maw. Ahihleh COVID-19 toh kisai a i kikepna uh bangchi na sa a? I kikepna uh kha lungtun huai mahmah a, maw. I dam theih ziak ua i kikep dan chet uh lungtun huai. Khenkhat a kha, a pheng phi deuh leh om di, huai chu mihing i hi ua maw. Huaiziakin kha lungkim lou bang leh om din. Hi lele, kikepna hoih chih ziak a kha, a gige hi tuan lou hi lele, a tangpi a, a ta kha. Kikepna hoih lou tel, mun dang toh te dia Lamka hoih lou tel ahi. Ei di dan dan in maw. A bang a mi gen dan leh vacation zang a. Dan pian chim a ut dan dan a hotel a i tung a min ei deih deih i order theih maw. Huai dan a pai sawm leh chu huai a chu hoih lou i chi dia hi lele tua seppih maw. Damdawi in lam a bang. Huai health lam toh kisai seppih doctor te nasemna chu a lungkim huai lua. Kikepna toh kisai maw. Tu COVID-19 toh kisai hi. Hoih ka sa. Hichi kan leh bangchi kep tuan di se ta. Chi dia bang a. Huai kep dan hoih sa lou chia phun, i va phun hiam ahihkeileh i va bang khat leh chu a kep dan thei leh kihilh leng maw. Chi nuam dan kei kep chu pahpah mai maw. Huchia kep dan thei leh kihilh leng la, huai dan in kikem leng. Ut tak i hih leh. Chi dan maw. Hoih ahi, hiai i sorkar in leng kha, hih theih tawp suah a, sum leh pai hin, tha leh zung, semtute hita leh maw, kou doctor te hin, a nuai a nurse te hin bang dang, a niam pen tan a, a sang pen tan a hita leh, theih tawp suah a kipang ahi a, guidelines om bangbang hi kizui chetchet ahi a, huai hi, i mipite'n hi tua hi, hon cooperate siam nak uleh chu. Damna tu i maban hi ve, dam a dam di mai ve. Dam a dam di. Huai a kha. Quarantine. Sapa quarantine. Quarantine. Center a kha i buaina om. A chi ahihleh huai pen kha lungtun huai. Chi thouthou di diam. Huai. Bang ziak tak ahi dia chih kha. Mipi theih nop hi di. A kepna toh kisai chu lungtun huai tak a kikem ahi a. Amau lungtung kei ua hi mai chu. Maw leh. Ahihleh bang dia lungtung lou. Bang a lungtung lou na uh chih kha. Huai kha, a pai da, a omdan kha, positive khat om chih dan hi maw leh. Huai pen kha, pe khe nuam lou chih maw, a chi dia koih i se tu maw. Ahihleh, chi amau nuam kha kei chu. A lungtun lou dan uh kha chi dan ahi a. Bang chi dan ahi. COVID-19 sample test neih chiang kha a result suak hak lua. Maw, chi bang ahihkeileh i kha khat phialphial pha chi maw. Ahihkeileh i meh leh an nek leh tak leh lim lou lua chih khong maw. Huaite khong i ziak in a i entute a din a non gen chiang zek thei di uam. Hiai tungtang a kha. Result suak hak lua maw. Chi dan ahi a maw. Gen haksa mahmah chi chu. Uia. I a Lamka sung vuak kha a vei hilou, a buai hilou, uia test di kha. Singjamei lam maw, ahihkeileh phai lam maw, chin sung ni huai a om ahi ziakin kha. Om thei thil ahi a, huai ban a lehlam a kha, hiai tungtang a, kou a medical lam in chu ka hih theih tan uh ka hi ua maw. Hinchin hi lele a lehlam a government lam, administration lam, apan leh kha, khin cha. I pau theih louh dia i kikoihna pen, a FIR khong a kipau theih, i pau dek pat chia FIR chet khong i gau hiam a. Chi dan deuh khong kha om in chin huai leh ngaihtuah zek hoih di hi lele. Tua chu kou a medical lam ten chu ka panna teng uh chu. Sample lak di, a hun chetchet a lak kei chu, a test teng chu kou thu hi nawn lou hi chia maw bang i gen thei ta di maw. Result lam thu chu en, a test na te, a result na kha hiai mun a om lou phot ahi chia mun dang kha ahi chia. I sep ding dol hi, ding dol hi khin nung a huai a. hong ki process pen chu, i na ngak zoh hamham pen chu, ei lampang tak a i mohpuak hi'n ka thei, ka deih a maw. A huai teng mah hong i thuak zou dia, hong pai hi ding in ka gingta, huai hi khatvei ana ngak lah kha zenzen ua, hi'n ka koih a lel in kha. Huai kha ngak zohna toh om zel leng maw. Ngak zou den thupha ngah hi. Huai dan deuh kha. Ngak zou zel leng. Huchi dan a, amau a vuak, ahihkeileh koi hiam khat center khat vuak a kha, i bang a, a sample kila huai teng vuak kithon a, amau huai teng vuak hon buaipih leh chu hong, tuni a i thot den lam deuh chiang khong leng pawt tou pah maithei chu. Huchi tha lou, Manipur teng maw. Ei Manipur context gen leng Manipur a district bangzah mah huai tengteng kha a kilawm piak zia. Kua a test pi, a test te mi a za za sim i tha lou ve. Min leh pilvang tak a hih keuhkeuh, awl awl a hih keuhkeuh chu lungkim mahmah di. Hon hihsak nial nual uh hen lan a result bang hon pe tou mawk leh chu lungkim lou zot tham di. Tua ahih mah kha, lungkim dan bang na thei di maw. Ta lou nek leh tak vai na hon gen a. Nek leh tak vai leh kha i inn bang a om dia na kingaihtuah mawk leh. Hi la. I theilou maw, inn a bel mi bai om a, chi ding a, hiai an tui mawl om a, hiai a kan om a, hiai lam a side lang khat a maltam mi om a, hiai a thak lou deuh om a, thak deuh om a. Maw, a thu deuh om a. Huai dan deuh a thil kha i hospitality, accommodation, maw, food and shelter, huai dan a i kilamet mawk leh bel hilou di. Huai kha i theilou di. Huai hih theihna di, hiai la chu mi khat leh nih khong ahihkeileh mi group bangzah hiam khong hileh chu government provide zou thamtham ding hi. Mi Bharat pumpi a mai chu. Maw leh Covid kha. Bharat. Ei context vuak gen ni, Manipur podam gen zaw leh Bharat. Hiai kha PM Modi in kha i India bang leh Bharat a khek sawm ahi ziakin maw. Bharat kha zat kha poimoh ka sa. Bharat sung a kha om vek ahih man kha. Tuate kha fund toh kisai, i bang leh hong kiningching zou lou deuh ahihkeileh, a kiningching dan hon piak pen uh hong lim zou lou deuh sa nei hi. A lim leh al thu in buai lou in i dam theihna di mah. Huai chu. A zoh, ei thu hileh chu. A sample test dek kuan chiang a, a result uh toh kitawi ut hi lai chu. Amau rin lang positive na hi, maw. A result lak lou a, sample la, hileh leh ei thu hilou. Ei deihdan bang hileh chu. Neu kha, maw. Ei deihdan bang leh chu huai chia, a va pai zaw la, nang maw test di chia kha. Hichia, a tali khoih leh kha hiai mun a, a koi hiam khat hong kigelh gelh maw. Negative huai bang i deih a kau zan chu, ei leh ula, bang a thadam huai mahmah di maw. Ahi di te huai leh kha. I tuna i na zata a, i kikepna toh kisai. Hi na nek leh tak hita leh, i hiai natna pen hi, khovel pumpi'n leh a buaipih ahih ziakin ahi, i hih dandan, doctor te'n hih dandan, ka theih tawp a hih ka hi ua chih ziakin ahi, i lungtun ngai ahi, kikepna leng, kei mimal tak a leng, hoih ka sa chih kha ka hon gen ahi. Ahihleh, i Philadelphia zil toh banah, i siamna tengteng zil banah, i heutupa Wuhan a kipan ahih ziakin a Doctor Zophet maw. Hiai natna a damdawi bawl theih di dan omlou diam? Hiai natna kha a damdawi om lele maw. Man tam kisa lou din maw, kiphun. Lei zaw i loi bang phun hat i hi uh maw ku chia maw. Original, a damdawi om leh bang, om bang lele kha, original lou deuh lei lai di, kiman deuh kha. Man a tam lou a chi thou deuh huai ziak a kha. A damdawi a om lou a hi chia i kikep theih dandan maw, tui lum dawn tam chi dan deuh kha. Si, tui a gol khua, huai khong i hi a leh hoih pian ahi maw. Vitamin C, Zincovit, i chi a om tak. Azithral, i chi nia. Huai dan te hoih ni kai dam thei lai kha hoih lou te lai hi. Al zaw lam maw. Huai dan ni lou, a damdawi bang leh kha, hong kibawl khia bang hita leh leh kha, man tam lou di maw. En ki man tampi di lei kha thei. Ahi ziakin kha, va ki afford zou lou maithei maw. A damdawi man tam lua in lei zou lou kingaisia in. Bang hia, suicide mawk. Ai chiam ni a gen dan deuh khat a AIDS damdawi, HIV AIDS damdawi mu khia un chin, hileh a damdawi tang kha cylinder chia pha maw. Huai kha khatvei thuan ni gai di lai. A thi thei tuan lou. Huzan deuh khon bawl khiak di bang leh lau ka hi ken. Huai ziak a kha tua i theih dandan a i kikep a i na dam pian kha maw. Hoih lou tel. A damdawi toh kisai chu i tua i chi mai ni. I a zong lellel ban a research a bawl lellel maw. Huai kha i hon mu khe pah din tukum bang hon mu khia ngei lam en a. Himahleh i theihsiam lou khat, i theihsiam di khat khat chu. Damdawi chi mim kha Tuni a mi khat hong damlou in chin, huai natna di toh kisai, kin taka sample line huai toh kisai, lab a va test zual zual hiai damdawi di leh hiai chin ne ni chin hi leh hoih inte chih bawl zual zual thei lou e. A ziak leh, a damdawi di kha hiai dan hi leh hoih inte chih hon bawl di zual kha, hon test lai di chu. A function taktak na hi a maw. Side effect bang lem thei. Huchia kha hun hon lam di mah hi. Damdawi leh mawk ngak lah velvul di leh mawk lou. Doctor leh nurse te mohpuak maw, hi a na theihte. A ziak chu, mun khenkhat a, quarantine center khenkhat a kha, doctor leh nurse te na mohpuakna zou lou chih bang om kha thei maw. Cha complain om kha thei na, a mohpuak uh leh, a hihna te uh maw, huaite kha na hon gen thei di uam? Mohpuak kha a gen haksa mahmah maw. Chih bel. A quarantine center kha a tuam dungzui a mohpuakna tuam ahi a maw. Huaiziak a kha hiai tungtang kha kon dawn theihna om sun ahihleh, bang a hiai. Nurse te, bang maw. Icha kiman gige un ka chi top mai. A poimoh dan zil a gamtang thei di maw. Huai dan deuh khat kha ka gen hi'n chin. Amau leh zui ua, tutan complain om kei a, complain omna te chu, ana doh zou kei deuh a maw, ana ngak zou kei deuh a, huaiziak a inmates lam ten maw, huaiziak a kha kou medical department lam in chu, ka mohpuakna zou mahmah kei ve ua. Maban a leh zou lai di maw. Nurse lamte bang, thuleng zak hiauhiau dan a khenkhat te bang kha se lou mahmah maw. Duty ut nawnlou hi leh leng, kipiak zohna leh, mi leh sate itna ziak a kha pan la zel uh hi. Huai omlou tel kei kiang bang a leh hon gen uh maw, ken kha happy takin maw. Pang hamham ni uh, maw. Ka chi chu. Chi kei leng nurse teng pai deuh e vai in. Bang, mi nuak vek mawk leh bang chi di maw, chi bang. Huai kal bang leh mai ve. I dam theihna, i kipbit theihna ding a, i poimoh na sak te uh maw. I point khat leh nih hong chauh non gen thei di uam? Dam theihna zi, bang toh kisai a? Dam theihna, Covid toh kisai maw? Covid hi'n Covid lou hita leh maw. Huai toh kisai a na ngaihdan. Ai tungtang chu tuilum khong dawndawn di mai. Tuilum. Kha, ken leh ua, ui, ka bek a om di, tuilum, ka pawtna lam teng a ka pawt gige a maw. Tuilum bawm nih kha pua maw. Nou leh. Huai a, Wuhan a non puak pian. Huai dan a. A bawm chu lauhuai ken te maw. Lauhuai lou, huai taka. Gu lem sim bang sim khat hi. Kun puak tuilum ka omna ka dawn gige maw. Huaiziak a leh, hichia dam suah maw. Zan lam a leh ka theihlouh kal a na vei khat in tuilum ka dawndawn leh, ka theihlouh kal ma. Ana dam siang maw, huai dan hi nga. OPD te kikhak chih bang om a, khenkhat te bang i zalam social media ka na muh dan in ahi. COVID-19 kia buaipih lua in damlou gim mahmah khat hong kiposuk in OPD kikhak den maw. Zing chia, thohtan ni chia kihong di, chi thohtan ni va pai. Nilai ni chia kihong di, maw. Va pai. Zirtawp ni chia kihong di, va pai kihong tuan lou. A leh hiai pen kha bang a na ngaihdan uh bang? Hiai tungtang kha kei department a nei kha kei a maw. Gen, haksa hi leh. A thu ka na za kha, a zaw concern department a head pen kha ka na gen. Bangchidan a ka chairman leh hiai pen kha chi kha chi hon chin chin maw. Huai pen kha i va gen sau dan dia hi leh maban a chu huchidan om nawnlou dia hi maw. Chi kha mipite theih dia kha kon chiamna hi himhim leh, a huchi di chu chi tuan lou maw hi leh, ana gen kha ka hi maw, chi dan deuh hi. OPD toh kisai maw. A timing lou deuh a va pai kha deuh ka chi sim a. Ni khat a leh kha 24 into 7, ni khat a kha 24 hours kihong hi zenzen lou in chin. I hong hun kal om maw. Ti khen a dak 9 kipan dak 12 tan kihong bang hi maithei. Amau a zing chia kihong di chi uh, dak 9 12 tan kihong. A zing chia amau dak 1 a va pai kha uh hi maithei maw. Huchidan bang leh om thei tham ahi. Tua hi na kha i medical lam in chu hi di chi leh chu kihih mai hi. Himahleh huai kha timing ding a ka gen bang at the right time. The right moment. At the right moment kha. Poi a poimoh. I tuna i dam, hiai toh kisai in ahi i damlou COVID-19 kia kha natna om ahi zenzen kei a, tua ziak in ahi doctor lamte leh hi pan la ut lou mahmah ahi ziak in a, a kisai khakpih te'n a tuabang mite om leh kha, ana ngaihven mahmah dia kha amau kha thu pe khin ta ahi chih kha i thei a, kipahhuai i sa ahi. Na damtheihna thuguk uh na hon gen thei di ua? Confidence mahmah ve lam pang a chu maw. Damtheihna lam kha Pathian vualzawlna thupian ken a damthei a ki hi a maw. Huaiziak a i damtheih luat ziak leh hi diam a, syringe lau in a kilau mai mah maw. Kidamthei lua kha. Huai dan hi'n chin ka damtheihna thuguk uh chu den a i gen dan a, pian ken a damtheih ban a kha hiai den a i gen te maw. Tuilum pua gige. Tuilum pua gige. Tuilum pua gige di mai. Huaiziak tuilum pen kha, singtui a bawl a, gawlkhuah maw, tulai context toh tuak gen leng gawlkhuah zel di. Singtui bel dawn zel di chi. Ei bang, kei bang chu, ka wallet sung a sing maw, kat. At pek mah. A pek dikdek gige kei ve. Huai kha, a chang a hun awl ka neih hun a kha, mi ka et lai tak bang leh poimoh, a timing ahih nak leh ding hian zun tha den a pawt ding a, cha toilet khong a huai sing pek va muam dekdek zel kei chu, thum va liak zel maw. Chong lut zel. Huchian khong kha poimoh in chin hiai damtheihna toh kisai kha poimoh, scientific takin gen leng Escherichia coli, Australian 123 a chi a maw. Huai mun tak chete chu poimoh kha damtheihna kha. Huai kha thuguk tampi om e kha, Greek scientist khat in ana gen ahi a damtheihna, ama kipan kipan khia ahi a. BC lai ama. Huai na kha. Dik a dik hi. Dik dik ahi. Escherichia coli, 123. Maw, huai pen kha poimoh. Khatvei gen thak deuh ngai deuh. This. This lo, Escherichia coli 123. Va ngai gen lou lou. Va ngai gen lou. Chiang lou zaw maw, i awl gen leh chiang zaw. Ahihleh kipahhuai mahmah a, scientific i chi diam a medical term thak khat kha heutupa tungtawn in a i na za a. Tua pen kha na chiamteh in huai pen kha Google a na search in leh kha kidamthei mahmah diam a. A damtheihna thuguk ahi chih kha i thei ding a. Huai ban a. Dira thoh baih te maw, a hun hun. At the right time. At the right moment. Khatvei hon gen thak deuh leh. At the right time. At the right moment. कुछ होने से नहीं होने से। Huai dan deuh pen. Huai dan te kha ngai ahi a, sing, tuilum puak, ban a gawlkhuah maw. Kihah siang gige chihte kha i damtheihna thuguk ahi chih kha. Bilkhem a hun hun a khuah siang in leh thu pua di. Damtheih mahmah kei chu mihing kha, i organ kha i cha, a ki function a cha. I bilkhem kha, i hih ngeilou chia huai chu, i lu hong na bengbung chi kha bilkhem tam huai chu, huai cha weight mawk tam chi bang leh bilkhem chi a khin a mahmah. Tun leh i na zak beh lai. A nuam a, hiaite kha i zuih ngeingei di hi chih kha ka hon ngen ahi, i gen nop om lai leh kup nop maw, bang hiam? Mipite a din maw? Mi entute a din a maw? Zing thoh baih a hoih dia maw? A hun hun a, an nek bang leh tu zing a, dak 7 an nek zing chiang khong dak 9, dak 10 hun na va nek vengvong dah leh kha nitaklam chiang, dak 4 na nek di kha, dak 10 a na nek pen hong kial lou di maw. Huaiziak a kha, a hun hun ahi di, thoh baih di, exercise lak di, fitness poimoh ngaih di maw. A huai kawmkawm a, a huai teng na hih kawm a, a sia lam va hih lou di, sang na tep leh muam peuh va khoih khoih leh chin leh thaman tuan lou di. Tua i gen dan bel nou a tep leh muam maw, a hoihlou te kha kingawl ta chin i ngawl ban a maw. I cha ei panlak di dan pen kha a ngawl leh a dang a nek dia hoih om te maw. Hiai bawngnawi khong va dawn gige leh ngai tuan lou. I neih zoh kei a leh dawn ngai lou hi leh tuilum mah maw. Poimoh. Heutupan gen kim mahmah in ka thei thou a, i gen beh luat di om kei. Himahleh a poimoh damtheihna dia chu i damtheih mah poimoh. Damtheihna dia damtheihna. Damtheih mah poimoh. I damtheihna dia kha damtheih mah poimoh ahi chih kha hia, dena i gente thei ding a, i ta tangau show kha, houlimna tangau show tungtawn a, houlimna hiai tan ahi ding a, entute na subscribe di mangngilh lou a, ana subscribe khin na hih leh, ana share a, ana like sak a, ana comment nawn ding in ka hon ngen ahi, pak e.